ꯃꯤꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯤꯀꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯒꯁꯠꯀꯤ ꯇꯥꯡ 3ꯗꯒꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯒꯁꯠꯀꯤ ꯇꯥꯡ 7 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ngasi kita tangkak tak mau sakum na tangkak ani thamjabagi matau gumna ngasi kita tangkak tak tang ahum dagi na tang manga pawgi han ba tangkak ki ama amade lemhori ba tang taruk dagi na tang mapan pawgi ama thamjagani rasipon khunimak mau sagumna mahi masingi habidi mahirui singi made haksangi loina loina na chayol sida wakhang lai sabi singi kari kari fo leri habadu thamjaraga losin jagadabani Kudol tamjage ngasi August ki tang 3 dagina lakadriba August ki tang 8 fawgi oiba sayol sigi rasipol kudol tamjage mes rasipol dagi hojare haraga aroibada min rasipol fawba thamjaraga rasipol tarani thoye sida sayol sida kari kari foleri habadu thamina bagi tanja lominasi kudol tamjage yeng taminasi Hi ma'am Ahoy papai thiki kenen subscribe tawbiyo please Pada dudi ma'am ngasi thamjariba sayol gi rasipol hojrage ahan basi mes rasipol hekta paijrage mes rasipol gi oina tang 3 dagina ang mga pawgi ahan batak ki manungse sagi oina nuna ang mangamduna lerak pa sel kaya ang bamatamni maruk ki mateng kaya masu phangani ni sei to biriba singi damakta lakar kya gi damakta yamna mikchat phang bamatamni abak kidamak wanom bada mai fazana pak matamni kelem hori batang taruk tagina tang mapan pawgi manungsida lamda chat pakaide lau singu tabak singda yam saukat matamni sagilaramba phamdagi hongdo hongjin kharadi leigani mung manung santi oigani haksangi oinadi sayol sida thoina kaiba leite mesra sifolgi oina aduga mahigi oina habidi mahirui singi oina masagi mahida fazana adumak sathaba ngamgani Wakang le sabi singi oina haina singnaba matamni ni subada bris rasipol thamjage han batak ki tang 3 dagi manga fawbugi manungda lamda satkani pam hongani wano musakri thangani nung manung lon au fauna bau khara watkani lemori batang taruk tagina tang 8 fawbugi manung sida anoba thabaki paw tagani mari mata thunglagani sel makong pangani ning batung watli haksangi oinadi kaide mahigi oinadi mayai oina satkani aduga akang le sabi singi oinadi haina singnabu matamni ahum subda mithun rasi polgi oina tang ahum dagina tang manga fawbugi manungsida pam hongdo hongjin tawgani wano mo wahi nungsiraga tokkani mari mata yumda thunglagani sel makong pangani lemori batang taruk tagina tang 8 fawbugi manungsida lamda chatpa kaide noba nungaiba paw kya amadi tagani habak kidamak ningbaga khanbaga dumak manana fol phangba matam oigani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fazana adumak sathabgani pakhang le sabi singi oinadi thungnagani mari subda karkar Kaka rasipol gina sayol sida ahan batak ki tang 3 dagina manga pawgi manung sida ungi sei tobiri basing minchat kya ma phangani subu no mayamna kanagani mari mata yumna thunglagani imung manung semjin sajin gani lamda sat pakaide lemhori batang taruk dagina mapan pawgi manungda fom hongdo hongjin tawgani anobu nungai ba paw tagani lamda sat gani mina sanbi gani haksangi oinadi hoina kaide mahiroi singi oina asagi mahide yamna phaba matamni duga pakhang le sabi singi oina thungna jaba matamni singa rasipolgi oina tang 3 dagi manga fawbugi manungsida wano mamai pakani pam hongdo hongjin khara leigani leikai gi thabak thorumna matam mangani sayen gi karbar da sel mangani lemhori batang taruk tagina 8 fawbugi manungda lamda satpa kaide imung manung semgat sagat kani mari mata yumda lakani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fazana tawgani akang le sabi singi oina haina singnaba matamni asumna mathang se amuk kanne rasipol
kari kari leiri habadu thamjage ahanba tangkaki manungsida tang ahumdagi manga fawbagi manungda lamda satpa kaide mari mata yumda lakpa kyama leigani sel khara chatgani imung manung semjin sajingani lau singubagi thabakta chawkhatgani duga lemhoriba tang taruktagina mapan fawbagi manungda famba hawdo hongjin khara leigani wanoma sakri thangani ungse tobusing yam kanagani haksangi oinadi thoina kaide mahigi oina phajana chatli duga pakhangle sabisingi oina haina singnagani mathangda kanya rasi folgi oina ahan mathangka kitang ahumdagina manga fawbagi manungda lamda satpa kaide mari mata yumda lakani aduga sel makong pangani imung manung semjin sajingani lau singugi thabakta chawkhatli lemhori batang taruktagina mapan fawbagi manungda fam hongdo hongjin tawgani wanomba sakri thangani pung isei tawba kanagani haksangi oinadi thoina kaide mahigi oinadi fajana chatli pakhangli sabisingi oinadi haina singnagani tula rasi folgi oina tang ahumdagi manga fawgi manungchida wanoma sakri thangani lamda satpa kaide fam hongani kanadaba marup kaya ama thengnagani sel makong pangani mari mata kya ka samin thakminaba phangjaba matamni aduga tang manga dagina nipan ngakpigani tang taruk dagina mapan fawgi manungsida imung manung semjin sajingani lighting ge thabak tabuk ning changani mingonda laikiba sel fangani aksangi oina sayol sida thoina kaide mahigi oina fajana da mungchatkani pakhangna sabisingi oina di haina singnagani basic han matang kitang ahumdagi manga fawgi manungda anouba paw kaya ama nungaiba paw kaya ama tagani hana torama thabak kaya makha sathaba yaragani sel machit fangani wanoma mai pakani fam hongdo hongjin khara leigani lemori batang taruk tagina mapan fawgi manungsida sasan gi karbar sel mangani yeknaba yamgani laikai gi thabakta matam mangani haksangi oinadi khwang nungairoi mahigi oinadi ningba thungba watli aduga pakhangle sabisingi oinadi haina singagani dhanu rasi folgi oina tang ahumdagi manga fawgi manungda thabak yamna singani mathau yamna singani sel makong pangani abdi sel yam chakani habani homchu hongani lau singubagi thabakta yamna chawkhatli karbar tawba kanai aduga tang taruk tagina mapan fawbagi manungda imung manung semjin sajingani wanomba sakri thangani lila drama yengbada matam haukiba khangauroi haksangi oinadi thoina kaide mahigi oinadi ningba thongde aduga pakhangle sabisingi oinadi muknagani mathangda makar rasi fol thamjage makar rasi folgi oina tang ahumdagi manga fawgi manungda anou marup mapang kaya ama unagani lamda satpa kaide imung manung semjin satingani lila drama yengbada matam haukiba khangauroi aduga lemhori batang taruk tagina mapan fawgi manungsida achouba thabak kaya amasu tawbu ngamlagani fam hongani wakhal saugani pannuna lerakpa sel kaya asu fangani aduga sayul sida makar rasi folgi oina haksangi oinadi khu khara nungaidaba leigani mahi iroi singi oina mahida ningba khara thungdaba leigani pakhangni sabisingi su muknagani kumba rasi folgi oina tang ahumdagi manga fawbagi manungda anouba paw tagani fam hongani lamda satpa kaide anouba marup kaya ama unagani wanoma sakri thangani sasangi karbar sel mangani lemhori batang taruk tagina mapan fawbagi manungsida imung manung semjin sajali anouba jiba kaya ama loiba singdi yamna kanagani mingonda laikiba sel fangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai aduga pakhangna sabisingi oinadi thunagani sumna thamjariba rasi fol sigi aroibada mina rasi fol hanbada tang ahumdagi na tang manga fawbagi manungda wanoma mai pakani om hongani anobu marup fangani lila drama yengani mari mataga punna lamtu koiba chatpa fangani karbar chawkhatli ang taruk tagina mapan fawbagi manungda pung isei tawba sana khonabagi thabakta aru ahengi thabakta mingchat fangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai aduga pakhangle sabisingi oinadi haina singnagani
सुमना ngasi oina thamjariba sayol gi rasi phol si matang soida tension janaba gi taja yorle hojaina recording lojari base ai studio da lobuna sede ai sa gi lofum da laga lo yengboina laga dum lojaba matamda aina hairak matamda soi khiba lan tu yorom ba yai tarik na singba kya ama dum aina sarok pa khun iraga por bu khra do dum haijabani khud ki ona semjarak pa matam chida soi khiba lan yorom ga so ngakmina bu gi taja lobina si hadina ngasi rasi phol si ki tanja lojaraga thabjage अथुब मतमदा नोंगनि निसि मनुंगदा अगस्त थागी ओबे राशि फॉल चुम याम खुदोल तमजरगे होजिक कांसी लौसिंग मतम याम चिन मन मरम ओरगा रिकॉर्डिंग लौ से ngमदबा अदुनने होजिक होजिक जो रिकॉर्डिंग लौजरि बसी इसागी लौफम लौजबना मरम ओरगा कदाय कदाय करी सोगी अदु येंग नंगद्रे अदुना उन मंगदा नसिगी वीडियो सिसो अमुक करी माय दोबिगे हाबनसो कमेंट इदिरकेने हाबि वाफम थंजरगा लोइबु फाबु ताबि बमनि मिंग ताबि बिगिदमक ngapkhai leitana thaga jaw fabuk chari only pa na yai fare